Panda. I got broads in Atlanta. To the lean, the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the van. Allahu alaihi wasallam. Tah ieu dijanjikeun ku Allah Subhanahu wa taala. Para wargi sadayana hiji waktos Allah Subhanahu wa taala nyarios ka malaikat Jibril. Saha ari malaikat Jibril teh? Malaikat Jibril teh pimpinan para malaikat. Ari malaikat teh cenah didamana tina naon? Tina cahaya. Tah ieu malaikat Jibril teh diantawisna anu ngadugikeun wahyu ke Kangjeng Nabi Muhammad SAW, anu ngadampingi Kangjeng Nabi Muhammad SAW, anu ngajarkeun Al-Qur'an ke Kangjeng Nabi Muhammad SAW. Kapungkur nalika Isra Mi'raj oge direncangan ku Kangjeng Nabi Muhammad, Kangjeng Nabi Muhammad SAW direncangan ku malaikat Jibril. Ari malaikat Jibril teh saha? Malaikat nyata makhluk Allah anu diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala tina cahaya. Maka nalika ngabahas Isra Mi'raj ge salesna mah pikeun umat Islam teh ieu teh sanes nunggungkul tangtosnya ieu bab akidah, bab keimanan. Tapi salaresna tiasa kajangkau ku logika, tiasa kajangkau ku akal. Non margina pan Kangjeng Nabi Muhammad diangkatna sareng malaikat Jibril. Ari malaikat teh diciptakeunna ku Allah tina cahaya. Ari cahaya teh gaduh kecepatan. Saur barudak sakola kapungkur mah aya kecepatan cahaya. Maka nalika Kangjeng Nabi Muhammad SAW dicana ku malaikat Jibril, maka dicanakna teh ku kecepatan cahaya numawi nalika ngalakukeun perjalanan dina hiji wengi ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa lajeng ka Sidratul Muntaha mungkin secepat kilat margi disanan ku malaikat Jibril malih ngangge tunggangan namina buruk. Ari buruk teh barkun teh kilat, maka asup akal gitu. Tah ieu malaikat Jibril tadina hiji waktosna Allah Subhanahu wa taala ngadongeng ka malaikat Jibril yen Allah teh baris nyiptakeun hiji surga ieu teh khusus pikeun umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sanes pikeun umat-umat nu sanesna khusus pikeun umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Surga naon eta namina? Disebutkeun ku Allah Subhanahu wa taala surga Aden. Sakitu hebatna ieu surga, maka anu berhak lebet ka ieu surga umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atuh kabitaeun malaikat Jibril teh teu dugikeun ka naros. Pan kapungkurnya para wargi sadayana nalika alam jagat raya teh diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala, sadayana makhluk teh disimpenna ku Allah di mana? Di surga. Teu dugikeun ka aya sifat sombong, sikap sombong ti saha? Ti iblis. Nalika Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun Adam dina kitab Bidayah wa Nihayah pannya dikisahkeun Allah nyiptakeun Adam teh diciptakeun tina taneuhna teh dicanak tina permukaan bumi nya. Nah, barudak nuju rame regepkeun barudak ieu yap ka dieu ulah ciga jaer perang jaer ari jaer masuk kana balong di jero balong gitu. Payah na yap kadari ya yap ilmu ya ilmu. Tah di mana Nabi Adam sallallahu alaihi wasallam, Nabi Adam alaihi salam diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala tina taneuhna teh nyana di permukaan bumi dicanakan sadayana dihijikeun digalokeun dicampuran cai tug dugikeun ka liket, maka disebutna teh tanah liat dibentuk lajeng digaringkeun dugikeun ka sapertos keramik tembikar cenah kitu. Tah sateu acan dipasihan nyawa ka Allah Subhanahu wa taala aya dua makhluk anu tawaf ngurilingan ieu jasad Nabi Adam anu teu acan dipasihan nyawa. Dua makhluk ieu teh bangga muji Allah Subhanahu wa taala. Bari tawaf teh subhanallah saur malaikat ieu makhluk sakitu hadena sampurna sampurnana saur malaikat kagum ninggal wujud manusia dituturkeun ku iblis oge sami tawaf teh muji ka Allah Subhanahu wa taala tak ieu makhluk teh makhluk anu sakitu hadena saur iblis. Tapi bentena antawis iblis sareng malaikat ari malaikat mah teras muji ka Allah Subhanahu wa taala sementawis iblis mah terbertik dina emutanana ieu teh jalmi teh bet hade-hade teuing, ieu teh makhluk teh bet hade-hade teuing, kira-kira ieu aya kalemahanana henteu tah kitu. Tanggumawi para wargi sadayana
pelajaran bikin urang sadayana nya nalika urang mendak anon bae ge ayeuna hirup di alam dunia ninggal barang anu sae, barang anu hade, aya TV, aya video, aya HP teh sae. Begitu keluar produk anyar HP Oppo sabaraha teh nya sae bakatku saena ditinggal. Subhanallah, ieu HP sae. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdalillah wa mushollian ala Rasulillah wa ala alihi wasahbihi wa mawala. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Para pemuda, para remaja ya, alhamdulillah pada malam hari ini kita bisa bermuajah, bisa berkumpul. Ini kalau ada di tengah-tengah para pemuda nih, ini ruhnya berbeda, suasananya berbeda. Kenapa? Karena pemuda itu identik dengan kebangkitan, ya. Pemuda itu identik dengan perubahan. Makanya pemuda itu seringkali disebut sebagai agent of change, ya. Agen perubahan. Nah, dan ini bukan hanya sekedar slogan, bahkan ditunjukkan oleh Rasulullah SAW. Ketika Rasulullah SAW itu diangkat menjadi Nabi dan Rasul, itu kan usia beliau itu adalah usia 40 tahun. Kenapa di usia 40 tahun? Usia 40 tahun itu adalah usia matang, ya, seperti itu. Nah, bahkan ketika Rasulullah SAW melakukan dakwah selama 13 tahun di Mekah, ya, meletakkan pondasi dakwah, Rasulullah SAW itu berdakwah dengan para pemuda, ya, generasi muda. Bahkan pertama kali yang didakwahi dan mendukung dakwah Rasulullah SAW itu adalah Ali bin Abi Thalib, yang dia masih belia gitu, ya. Lalu kemudian sahabat yang paling dekat itu Abu Bakar. Abu Bakar itu ketika Rasulullah SAW diangkat menjadi Nabi dan Rasul di usia 40 tahun, Abu Bakar itu usianya baru 38 tahun. Dan kalau kita perhatikan, ya, pengikut dakwah Rasulullah SAW yang kemudian merubah dunia tadi, ya, dengan kemuliaan, itu dakwah Rasulullah SAW itu didukung oleh para pemuda. Praktis Rasul itu selama dakwah di Mekah itu, Rasul itu usianya paling tua. Abu Bakar, bahkan Hamzah, Sayyidina Hamzah yang itu pamannya, itu usianya lebih muda daripada Rasulullah SAW. Gitu. Ya, jadi Rasulullah SAW itu paling tua. Sahabat-sahabat yang lainnya muda-muda semuanya. Dari mulai kemudian usia yang belum balik, bahkan ya, Sayyidina Ali karamallahu wajhah, beliau kan belum balik waktu itu, tetapi mendukung dakwah Rasulullah SAW, diikuti oleh sahabat-sahabat yang lain. Tidak ada kita dapati dalam perjalanan dakwah Rasul itu, justru yang menopang dakwah beliau itu yang sudah tua-tua, semuanya pemuda. Dan ini kemudian berbuah hasil. Nah, oleh karena itu, para pemuda sekalian, ya, kalau kita berbicara tentang perubahan, ini sudah dicontohkan oleh Rasulullah SAW, bahwa yang melakukan perubahan itu adalah pemuda. Maka kalau kita berbicara tentang perubahan itu ada di pundak antum semua. Bahkan dalam satu penelitian yang dilakukan oleh orang Barat, ya, khusus untuk Indonesia di tahun 2000 antara 2030 sampai 2070 nanti, ya, Indonesia itu akan mengalami golden age. Apa itu golden age? Ya, golden age di mana kemudian penduduknya itu mayoritas pemuda. Golden age itu adalah usia emas. Sementara Eropa, mereka mendapati pemudanya itu sudah rusak. Kenapa? Karena mereka kecanduan dengan narkoba, alkohol, ya. Berbeda dengan Indonesia, yang kita tahu Indonesia kan mayoritas muslim, ya. Nah, maka kemudian mereka sangat khawatir ketika kemudian Indonesia mengalami golden age, para pemudanya ini usianya usia emas, yang mereka kemudian beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, sementara Amerika dan Eropa yang lainnya mendapati generasinya itu dalam keadaan generasi pemabuk, maka dunia ini akan ada di tangan pemuda kaum muslimin yang ada di Indonesia. Nah, oleh karena itulah kemudian mereka membuat agenda ini, merencanakan agar apa? Ketika kemudian pada tahun 2030 sampai 2070 itu, bagaimana caranya agar pemuda Indonesia itu dalam keadaan sama seperti mereka, pemuda teler. Gitu. Maka dari sejak sekarang sudah mulai didesain. Bagaimana kemudian narkoba itu masuk ke Indonesia, bagaimana pemuda-pemuda di Indonesia itu menjadi pemuda-pemuda pembebek. Nah, maka di kesempatan yang mulia ini, saya ingin sampaikan kepada antum semua, agar antum itu sadar akan jati diri, bahwa antum adalah muslim, ya, bahwa antum adalah pemuda yang pernah dicontohkan oleh Rasulullah SAW, yang di tangan pemuda itu kemudian perubahan itu dimulai. Di tangan pemuda itu perubahan itu dipegang. Maka kalau kemudian khusus di wilayah ini, di daerah Ngampra, ya, ini Ngampra ingin bangkit, maka kemudian kebangkitan itu ada di tangan antum semua. Buktikan, tunjukkan, ya, bahwa kemuliaan itu adalah milik antum. Ingat, mulia itu adalah pilihan.
muliamu pilihanmu. Maka ambillah kemuliaan itu, agar kemudian ya kebangkitan pemuda itu setidak-tidaknya dimulai dari ngamprah. Siap? Insya Allah, biiznillah ya, dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala, yakin ya, begitu kita yakin bahwa kebangkitan ada di tangan kita, insya Allah kebangkitan itu, kemuliaan itu akan kita raih. Ya, begitu saja yang bisa saya sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya untuk kita semua, dan sekali lagi kebangkitan itu untuk antum, untuk kita semua. Amin ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cukup. Alhamdulillah.